Yuan idol ni Paglaom, yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Tudi sa GB programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? She's crazy like a fool. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. I'm crazy like a fool. Welcome sa programang 2D sa GB. Daddy Cool. Ngunyan po ngaldaw na Webes. Petsa 19 kan bulan na Enero 2023. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduang distrito kan probinsya ni Albay. She's crazy like a fool. Sa ngaran man ni Kuya Nems Daddy Cool. diyan tabi sa control. What about Ako man po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Daddy Cool? Kasabay niya to sa pagatod kan programang ini sa tuya po pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Daddy, Sa panginot po kan samuyang Chief Operation Officer Justin J. Bulaños. Yaon man po dyan si Kuya Mondaen Pading Tuts Disulu, She's Councilor Ian Buena kan Kamaligalbay, cool. She believes in him. former Councilor Dante Magallanes kan Daragalbay. Of course, sina Kuya Willie, Sir Willie Esplana, and Jos Barcelon. With our muses, Ate Erika and Ate Hazel. Kami gabos nagpapaabot kan sa muya pong pangungumusta. Siring man ang paglaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. 3 minutos makalis na po o 3 minutos. 8 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. I'm crazy like a fool. Maray na hapon man kay Kuya King, the weatherman Reginaldo, dyan tabi sa Bangkiruhan. Daddy Cool. Uy Kuya King, paki-explikar do tabi sa Kuya kung ano iyan ang nangyayari dyan tabi sa may punta, dyan sa may Tigman. Dyan sa may Tigman, Buena Vista, between Buena Vista and San Francisco. Sagkod na dyan sa may paglalaog sa digdi sa may humapon. Paki-explikaran daw tabi Kuya King kung ano iyan dyan na mahibugo na garo alapaap. At nakasuhapon, hali ako dyan sa nag-drive ako hali sa nito.
gato mirando Guminilid ako Kuya Nems, dahil na akong namamaanan. largo. Puro na sana puti. Vi que tú miras, Narumduman ko ka ito kan so typhoon Riming. muéstrame que Arog man ka yan, puro na sana puti anailing ko. tú eres el imán y yo soy el Ano tabi yan Kuya King? Pakipaliwanag daw sa kuya. metal. Solo con pensarlo Kaya sa mga nagbabiyahe, kung makusugong po ang Dagunas Kanuran, ya me está gustando más. dyan tabi sa Southern Barangays, ingat lang po kamo ano. Estoy que Ang visibility garo na sa 20 yards. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. O maray na hapon sa mga parantabay niya to digdi po sa 2nd District, Despacito, Akang probinsya ni Nalbay. desde tu lado Diyan po sa Rapu-Rapu. nos grito. Good afternoon palan kay Pero quiero ser tu MLGUU esa mi boca. Sharo Bansuela. Favorito, favorito, favorito. Yung ano po kayan, Municipal Local Government Officer, MLGO. Y que olvides la pena. Garo day da siya makakauli kaya mga banwit na sana dyan sa may pier gate kan Rapu-Rapu. Diba at marapang biyahe so ro-ro. Sabe que esa beba está buscando de mi bamba. Me prueba de mi boca. Garo igwa pa dyan ki piga-apod na gale warning. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después So dyan po sa mga nito, maray na hapon tabi sa ido. suavecito. Hoy kunting ingat palan ano. At dyan palan po sa may parte kan Malangto. Malicia Sityo Malangto, nagot-got man ito albay. Nagkaigo dyan nin pagtiris, pegando poquito. nin daga. Esa belleza es un Ang bareta po na nakaabot sa tuya, nagkaigungani po nin Despacito, quiero respirar distroso sa porsyon po kang irrigation canal. para que te acuerdes. Dyan tabi sa nasambit ng lugar. Quiero desnudarte a besos Kaya doble ingat tabi ka mo dyan, Manay Pasbartisyo. y hacer Sa Juneda family, Kinaroli, sube, sube. Atuli family. Pero quiero Ingat po ka mo dyan, medyo malumoy na po ang daga dahil napalbag na po kan. Pirang bulan na, pirang simana na tabi ining ura na ini oh. tus Ha? de peligro hasta provocar tus Sabi kay ito kan mga tao na luho na ngaya so langit. despacito. Vamos a ser Pero aram nindo ang nangyayaring iningon yan, bako ini karaw-karaw. bendito. Bako ini karaw-karaw, nag-abot na yun, 30 nagaro kuya nem so binawianin buhay dahil sa makusugo na baha duman sa may parteng Mindanao, ano? Dicen esa mi boca. Tituro taritian po kunyakan baha ang Mindanao. Ngata, nako po. Suave, suavecito, nos vamos pegando. Kung ba kung Mindanao dyan sa may partikan Samar. Yan po sa mga lugar na kinaralbo na so bulod. Dahil po sa massive logging activities kan mga daymampong mga kuro-karigos na mga negosyante. Kan nagpasiring ako duman sa siyudad kan Butuan, dyan sa Surigao. Ngalason ako duman kuya nims, taan mga truck duman na nagkakarga nin truso, sarong truck, sarong truso, Alikiran darakulaon, kay tumina ng hangin. darakulaon na kaoy ang pigpupurulak dito dyan. O ngunyan, bako tituro taritian na kamukan baha. Ang problema kaniyo, taso mga may sarili kan laging companies, Masamang trangkilo ang buhay duman sa Metro Manila. Mga nasa mga magagayo na subdivision. Pero sa lugar na sa inda pong pinirwisyo, sa mga residentes duman, iyo po ang nagsasakit. dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating kinalat sa hangin. Digdi po sa siyudad de Legazpi, maray na hapon man po sa Indo. Diyan po sa Barangay San Roque. Digdi sa Victory Village. Kung tayo'y pumanaw man sariwang hangin sa langit natin. Diyan sa Daraga, maray na hapon. Lalong-lalong na dyan sa Kilikaw. Meron lang akong Kasubagong agayaong kita dyan, nakikape. sa aking
Dyan tabi kay Mr. Nelson Nunez. Puwerte yun ang lugar dyan pag puro pahingaluan. ay aking dadalhin. Maray na po lang kay Councilor June Nunez. Dyan po sa Sangguniang Bayan, Candaraga. Masiramon sukapid dyan sa Bitano, dyan sa Kilikaw. Maotro giraray ako tabig magpasirin dyan. Dyan sa Kamalig, maray na hapon sa Indo. Ngayon lang isip Tibaad makapasyar naman kita dyan sa Elmero DC. kayang matitik. Masiramon mo dyan ang kape sa kaitong so Asian salad. May mga puno pa kaya silang aakyatin. May mga ilog pa kayang lalamuyan. Siring man po, maray na hapon dyan sa First District, dyan po sa Santo Domingo, dyan sa Santa Misericordia, San Fernando, San Roque, dyan po sa Pidil Sorteda, dakul po kita mga parantabay dyan. Siring dito sa Bakakay, Malilipot, Ligao City, Atabaco City, Ng kalika dyan sa Balinaw and Tiwi. Good afternoon po sa inyo dyan, Gabos. panahon, mga ibong dala ay wala nang madadakuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalukuhan. Oy, maray na hapon man kay Ma'am Janet Madrid. Sa lupa, Saan ka ba yan, Ma'am Janet? Saan ka po ungkwan? Ligaspi, Daraga, or somewhere in 3rd District? ingatan Garo na iling ko ang mga post ni Ma'am Janet. May mga nagkakakurso na daman akong produkto. tayo'y mawawala na. Rilo. Rilo sa kakulintas. Maray na po yung mga parantabay niya to dyan sa 3rd District, dyan po sa Bilyar, Ginubatan, Piuduran, sain pa. Dyan po sa Ligao City, partikularmente ang mga parantabay niya to dyan sa Barangay Tuburan, dyan sa Barangay Hall and Barangay Hill Station, yung mga barkada niya to on air na mga health workers, no? Pati naman dyan sa may Paulog and Layon, pasiring naman sa Paulba and di sa Mayon unit. Good afternoon sa Indo. Online seller pala si Ma'am Janet. Maray ining negosyong ining araw kani uta dahil ka ba masyadong anong kani? Dahil ka masyadong bounded ka na travel time. Maka-experience ka din traffic. Good afternoon sa Uwas, Pulangi and Laibon. Yan sa Barangay Matakon sa Pulangi, maray na hapon tabi sa Indo. Congratulations pala kay Congressman Joey Sarti Salceda for being named as one of the top 5 performing congressman or representatives kan House of Representatives. Congratulations tabi, Boss Joey. Kana kaaging aldao, napili man siyang top performing congressman sa Bicol Region. Ngunyan kasabay siya sa 5 sa pinaka mahigos mahigos na kongresista kan Pilipinas. Now how shall we sing the Lord's song? Congratulations, bossing. Garo gusto ko naman mag-congressman. Na-inspirar. Bago sa interviews, nakaka-inspirar bagan mga arog kaya na mga awards or recognition, di ba? Ika Kuya Nims, gusto mo mag-congressman? Ngirit lang si Kuya Nims. Pagalo na ngunyan Kuya Nims today. Natadotan election sa Pilipinas, sarog ka na no. Ika na nga ni so ano nga rin kayo ni nag-presentar magtrabaho. Ika pa sumagas to. Di ba? Kung baga, pag nagkakandidato ka baga during election, nag-presentar ka na magtrabaho, magservis sa tao. Di ba? Pero tayo ta. Ika na nga ni nag-presentar kang trabaho, ika pa nagagasto.
Ngarak lagi ta bata mo ranon. Padlaman kun sa kangarak na magpundunan oran. May mga kandidato nagkanararam. Iyo guminestos sa kung pirang milyon di pesos tapos mailing mo sa imong kakawatan na kung magagarin mo. Tingin bawya. Ay nako. Yan po ang buhay Pilipino or life in the Philippines. Oy, ngayon na Oktubre pala na day, magkakaiguan na ki mga anong aran kani, magkakaiguan ki encuentro sa mga gustong maging mga opisyalis dyan sa barangay. Garo na kita pigsasaran lag naman ngunya na watosi. Maray na puntabi sa imo, Barangay Captain Pading Bad Boy Daip. Dyan tabi sa Barangay Pawa, Manito Albay. Sa Sabado pala, mapasiring kita dyan sa Sitio Bunga para po makipaglamay. Dumampo sa satuyang amigo na nagtalikod na sa buhay na ini. Numero 1 man itong para antabay niya to sa DCGB as in sa programang ini. Kada pag-agi ko duban sa iya, sabi sa kuya, uni bagay supigto karmo ka nakaagingal daw. Tanda niya, garo na sa edad labidang 90 ini. Pagkaorong ko ini o nga amigo kong ini adakulunon akong naukudan manungod sa agrikultura, manungod sa pagbulang. Maski di ako nagbubulang, nakikipag-istoryan ako sa iya. Kaya nga ni di ako nagbubulang, tadakul akong naukudan sa iya na dapat di ako magbulang. Ultimong pagbulang ko Kuya Names. Para mo so nangyari. So nagtao sa kuya kang pampusta. Nakalaban ko, tapo minusta ako, duman sa manok na kalaban kang pinustahan niya. Kaya dahil ako nagurutro, dahil lamang ko nakaakod kan, dahil ko pati nailingan gayon baga ang trail sa bulang, maray pa kun ang manok titambudan kan uya na tunukan suwa, enjoy yun ako magilingan, tapag no, natutusok, minaarakiyak ang manok. Pero kan uya na sa tunay na tari, dahil mina lupasay sa nabagan manok aday pagtitamaan na nakapadura kaya dahil na nakakairan manok biyong nagdatari-tari na sa tapos mina tigaya na sa nabaga dyan sa rueda. Sure. Okay, kung nakita ni na 20 minutos makalihis po alas 4 ni pagkahapon. Anong yung pag-restoryan? Taon niyo, dahil ka umatubod. Initabing pangyayaring ini Primong Vicente Ballaran. Dyan tabi sa Sitio Akal, Barangay Mananaw, Rapu-Rapu Albay, siring man kay Manay Salume, Liaguno ba yay ka? Manay Salume? Liagas, dyan tabi sa Kabakungan, siring man kay Sir Charlie Orinya, dyan sa San Francisco Ginubatan Albay. Hello Cody, dyan sa San Fernando. Uni, kada kaaging aldaw, nagkaigwa palang tabi kay niong Real Estate Consultant Licensure Examination na pinagkondusir po ka na Professional Regulation Commission or PRC kan Martes. So, kung di ako nasasala Kuya Names, ini pong Real Estate Consultant Licensure Examination. You get ini so examination na pinag-re-require na. Duman po sa nag-engage sa real estate. So, yan baga nag-aahinte. Mapabakal ka na yan in lote, mapabakal ka nin house or house and lot. Dapat palan, lisensyado ka na kan Philippine or Professional Regulation Commission. Igwa po kinag take nako, may nakalaog na helicopter sa kuyang mask. May nag-take po ni na maabot sa 17 real estate consultants. So, written examination tabi mga tugang,
Ginibo duman sa Cebu, asid sa Manila. 17 sana ang nag-take an exam. 2 pang lugar ang pigibuan. 17 divided by 2, piras na 8 gayud sa Manila and siyam sa Cebu. Or siyam sa Manila, 8 sa Cebu. Ginibo ini ka nakaaging Disyembre 7, 2022. Asin yung revalida o revalidation kang revalidation kan resulta ginibo po kan Enero 9 sagkod 13. Uyug-uyugo nindoon sa 17 Kuya Name, sarusan na nakapasar. Dipisil man pala ng pagbinta ki daga, ano? Uyugon 17 mga eksamen ni saro lang ang nakapasar. Dipisil ba magbinta ki daga? Igo akong aram tabi Kuya Names na persona kan ang ipigbibinta niya, pinagpapabakal niya daga, nalugi siya. Nalugi. Kan ang ipinagpabakal niya na sulangit, naging milyonaryo, multimillionaire ang taong ini, kan ipinabakal niya na sulangit. Iyo ini so tawo na pigtuturuan ang mga parasunod niya na magamit kang payong na baliktad. Ang payong, baliktad ang paggamit. Nagpabakal siya kidaga, nalugi. Kani pinabakal sulangit, nako, nag-click. Bistado nindo ini. Garo ini inarog kan kuyan kayo. Garo ini so naging idolo or modelo. Kan may sadiri na kang kinaban mo niyan. Balikan ta po ining istorya kan nag-take ka ini ong real estate consultant licensure examination. Di 17 ang nag-take. Saraw lang ang maswerte na nanggana. Ang makangangalas pa ka ni Kuya Names, taso apelyido ka nanggana, nakapasar, sungaran niya, pansino nindo ang apelyido, kangaran ka nakapasar, sulaminting nakapasar digdio sa eksaminasyon ni kang PRC. Ang ngaran niya is Maria Dani V. Patal Edrad. O kung Bicolano ka, masasabutan meaning middle name niya. Middle name niya Patal, pero yun sila nakalusot sa examination. Inan maswerte yun. Doon ko kanin din nabaya na pangaran, Maria Dani V. Patal Edrad. O yugon mo taga University of the Philippines, Diliman, Quezon City. Di naog so ibang mga matali. Naramdaman ko lamang so amigo ko na kuan siya, metallurgical engineer. Kam panahon, bako pa man ini day pa man pig-require kay ito baga Kuya Nims na magkaigwanin na licensure examination. Kan primerong mag-take sinda, 10 nag-graduate kay metallurgical engineer. Sabi sa kanamigo ko, pare, nasa top 10 ngaya ako. Top 10 siya, di maurag niya ako ini. Pero sabi ko kamo nag-take 10 ngaya. Ay nako, Brother Louie. Daraydo kami dyan tabi Brother Louie nin Puto. Nahali dyan sa may Ligaw. Dyan baga sa may boundary kan Ligaw and Ginubatan. Nakulon dyan ang mga nagruluto nin Puto. Rice Puto. Naigwa po nin palaman na makapuno.
Aber daw tabi Brother Louie, kung dahil ka pa nakalampas dyan, daray daw kami kimirindalan. At masiram iyan ngunya na malipot-lipot ang panahon. Ang rice puto with makapuno. Oy, maray na hapon pala. Magandang hapon kay kumparing Maynard Lat. Dyan sa Unisan, Quezon. Dati po itong councilor sa Unisan, Quezon. Nung magkakilala kami, last term na siya. And sabi niya, pare, tatakbo akong vice mayor. Go on pretending Di ko alam kung nanalo o natalo. never end. Saka, kumusta rin kay retired Colonel Love from Romuel Salvador. Dyan sa Agdangan, Quezon. Can't you see, brother Louie, Louie, Louie? I'm in love, set you free. Sana makapunta ako dyan para makaihaw naman tayo ng tilapia at bangus. Dyan sa fish pond mo. Lies on Kasi hindi na tayo masyadong kumakain ng... ano nga nito kuya names ang hanit sa Tagalog? Ano nga yung hanit? Alimango o limasag? O di, maski ano? Uli ako nakita nga sa Tagalog. Ha? Kaya nga, hindi ako basta tumatakbo eh. Baka masingkig sa pingi. Bueno, kung nakita nin 30 minutos, makalis po ang alas 4 nin hapon. Mabalik kami pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex-cited Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey? Sigue la pista, me vas a encontrar. Ya estás cerquita de mí. Como acertijo en bola de cristal. Tú me quieres descubrir. Ya tú eres a la mitad. Yeah, yeah. Sube el caminito, sí. Ahí. Dale, avanza un poco más. Yeah, yeah. Pero si te pierdes, yo te voy a esperar en el punto G. Sa Sabado palan, mapasiring pa kita dyan sa barangay Hulugan at mabisita man kita duman sa Kuya Mana Parientes. Para que sepas qué hacer. Sa ini sa mga pinakamatibay magkawat nin softball. La vida Bakulan dyan sa munisipyo kan man ito kundi sa bilog na probinsya ni Albay. me robe un beso, pero por Parientes mi pa ini sa lado kan Barcelona. mi cama siempre sin pijama. Dahil ko po pigangaranan ang mga kamidbid niya to na nagtalikod sa boy. Kasi may policy po digdi na kung bako ang pamilya, may policy po sa DCGB na dahil po paggaranan. Hasta que me Lalo na kung sa text message. Pero kumpirmado ninda kung igwa po nin public service na nakadokumento as in permado, pwede pong basahon yan digdi na po. Kaya dahil ko pigangaranan, may policy na dahil dapat paggaranan, tatibaad ko na maulit ang mga pangyayari na buhay papalaan sa pinag-public service ade. apaga la luz, que oscurito
So, digdi na po kita sa ikaduang parte kan sa tuya pong programang tudi sa GB. Todos los deseos Ngunyan na Webes. quedó. Ya vi que anda buscando una rica mamacita que le baje y que el proceso le repita. Maray na hapon dyan kay former Kagawad Marilu Dagsil, kay Malo, kay Primang Malo, dyan po sa Buyo. Baysa na ta pagduman ko, sabihan ko kan sa imo pong words of condolence sa pamilya. Que me encuentres, pero ahí, en el punto G. En el punto G. O pigpa pa girumdum kita kan pagparehistro databi kan SIM kan sa tuya po mga cellphone na libre databi ini. Wara nin bayad ang pagparehistro kan SIM. Ngaya paano ngaya ko ni parehistro ko ngaya kun bako ngayang anahaw ni pa bakong SIM. Ay nako imbis ngayang nagtila na suuran sige ngayang ka binuamo naman diyan. Ano pa ngayon pag-istorya niya to ngunyan pong pagkahapon. Tapos na baga so mga kasiributan niya to ade. Ngunyan naman pong pinag-arabangan naman niya to so ining maabot na Valentine's Day. After Valentine's Day, yaw na naman po so Semana Santa. Kaya yun na naman po ang nakaplano sa tuya pong mga future activities. Ngunya na first quarter ka na taon. Sa Valentine's Day, siyempre sa mga anong ka ini, sa mga lovers, sa may mga jowa, mga imbwelto diyan nagpreparar sa mga may agom, sa mga may partners, ngaya regaluan ki marigalong niya ki tsokolate. Hinda ko sa nakon baad po pag-abot kang Valentine's Day magkulpa na po ang presyo kan sibulyas. Dahil na gigibo na panregalo ang sibulyas. Bakaw ka nakaarog ka na nakaaging Disyembre. Imbis tsokolate ang kinagduman sa kahon-kahon na pinag-regalo ikinag sibulyas. Malas lang tanada ko baga sa duman sa airport. 40 kilos na sibulyas. Nadakot ba yakang customs ade? Makangalason. 40 kilos na sibulyas. Nadakot kang customs. Di ka kayan maggalas. Dahil sa paggalas, sinarabon sabon baga duman sa hearing kan kan Senado. Sinabon ni Sekretary, Senadora Villar. Sinabon ni Senador Tulfo sa mga taga-custom. Urag nga ka mo, 40 kilos ngayang sibulyas natakma nindo sa airport. Uyan ngayang nasa loob kan mga container. Dahil nung nagkadara ko. Sabi ni Secretary Villar, ako sana ayaw ko na nang magpara-imbestiga kasi wala namang nangyayari. Uyo ko nindon mga tugang. Ang bakal pa lang kan sibulyas na yan, duman sa mga paraoma, between 8 pesos and 15 pesos ang kilo, ipinabakal 600 pesos. Diyos me, you perdon. Ano pigaran do kan mga tao ngayon kwarta, ano? Dahil ko nasabutan, tibaad ko ng kada hungit kan mga taong ini, na dahil nagsasawa sa kwarta, tibaad ang kada hungit kan ikan maluto, sarong sakong bagas ang bigasap na. Dahil nagsasawa sa kwarta. Ayugon man binakal mong 8 pesos hasta 15 pesos ang kilo. Ipinabakal mo sa 600. Grabe, ade. Ang nangyari baga duman sa hearing kay Tulbanang sa Sibulyas, may nagkaralapa pa lang kanduman sa Mindoro ka dito. Natatanalapa. Dahil na pong nakakaagan name cold storage. Tainarkila na kan mga darakulaon negosyante sa cold storage. Ito pa lang, tanganing ipabakal na hababaon sa presyo kan sibulyas. Uyugun man. Maliban pa yan kan mga smuggled na sibulyas.
Kaya tama-tama po ang direksyon po na pinagtatahak ni Congressman Joey na makurtar na ini ang agri-smuggling. Iguana da siya nin mga ngaran. Oo. Kaso bago pasiri kita sa Valentine, nakabot kita sa Sibuyas. Nagano po, so hugot po ni Kong Joey. Ini ba kasi Kong Joey, may may account dyan sa Facebook. May mga hugot ini na pinag-upload dyan. Pinick up kan sa rong Diaryo Nacional, garo inquirer ga dito. Garo inquirer. Headline, ngaya Salceda teases early bird albayanos on their lack of love life. Kaya palang kita nag-istoryahan manangud kan tsokolate tapos sibuyas dahil sa Pebrero, yung love month. Tayo ni po si Kong Joey, nag-post ini duman sa iyang, ano na po tabi kaya, sisingan ni IT tadigdio, ano po kan, wall o account. Anyway, sabi po ni Kong Joey, "Good morning, Albay. Maaga gumising ang wala love life." O, mairigan si Kong Joey mga arog kaya ng mga teaser na yan or hugot. Dakol po na react duman sa comment section digdi po sa hugot na ni Kong Joey. Mala nga ni ining saro, uning saro, sabi niya, "Ba't nyo po alam?" Natangay akong aram mo na, wala akong juwa. Sabi mo kay ni sarong nagngangaran na Bien Marillena. "Oo na, daddy kong, wala talaga ako." Highs. Sabi ba gani kong, "An mga dayda ang juwa, atab magmarata." Nagtutubod ka mo kay niyo? Nagtutubod tabi ka mo kay ni sinabi ni Kong Joey na atab da tabi o amay magmata ang mga wara nin jowa. May nagsimbag manggi ko. Dahil ka nga kung pakasigurado na wara ako. Harap ka po si Kong Joey pag no igwas siyang anungaran kay ni. Igwas siyang hugot na piga-upload. Pinick up iniyo kan anungaran kay ni kan Daily Inquirer, Philippine Daily Inquirer. Maray mambagano na may mga pakuro konsuelo man na araw kay niyo. Bako itong mga sigian ka kuruanan dyan sa anungaran kay ni social media. Sigian siriwaganin kung ano-ano. Ano-ano mga fake news. Mga fake news. Mas magayunan araw kay ning mga hugot na tatao ni anungaran kay ni Consuelo. Kaya ini pala na kuha na ini pig-equate man duman sa ining bulan kan Pebrero. Garo baga sabi nga ni kaniba pampalambot lupa. Pampalambot lupa sa nagaabot na love month. So siguro araw kay niyan mga nagkakahirling naman yato na mga hugot dyan tabi sa social media dahil po sa nagdadangadang na mga nagdadangadang na love month. Lejos del suelo. Ama ito, Castilla bagay ito tabi, maray na hapon tabi sa imo, Senyor Arturo Garcia de Ligao, Ciudad de Ligao. ¿Cómo está usted, amigo? Uyugon mo yan. Ini kaya si amigong Arturo Garcia, Castilla ini. Kaya pag nagtutuparan kami, sigian ka istoryan mi Castilla ang gamit mi. Biyong nangaramote ako, talingaw ko na sa Castilla ako. Pigtarakla na. Kaya ito kang nag-eskwela kami kito sa seminaryo. Diyan sa Holy Rosary Minor Seminary. Ang maestro mi kito sa Spanish Kuya Names. Inisi ko Archbishop Antonio Tito Iliana. Pinsan ini ni Anjo Iliana. Kaya gwapito na pa din niyo. Nagi siyang nunsyo duman sa somewhere sa Eastern Europe. An aram ko, garuyao na siya sa Israel. Papal nunsyo.
kumbaga, ambassador siya kan Santo Papa, duman sa Israel, paghali dyan sa Australia. Iyan ang samuya na teacher sa Spanish. Sa Latin naman, ang naging teacher mi si Monsignor Noriel Priela kang Nabwa. Pag nag-i-examine kami kay ito sa Spanish subjects mi, igwa ito ki radyo bagatabi Kuya Names na so ano nga yan, so shortwave radio, kikag kay ito duman sa lamisa niya, pigpapadangog sa muya, newscast in Spanish, pigpapatranslate sa muya, right there and then, examination ni, kikag naman sa radyo, kikag niya sa shortwave, garo ang kuan, ang Costa Rica garo ito, or Voice of America, ang istasyon na kuan niya, nagbo-broadcast ki, nag-newscast sa Kastila. Tapos, isusurat mo ito duman sa araw kami kang ito, ano nga rin kayo ni, adal ki Espanyol. Pero magayon talaga ang lingwahe Espanyol. Magayon. Pag nga daw mo nag-iristoryahan kan Kastila, magayon, no? Where you stand, where was Jay at, where was them at, where you done that, where you live at, another headline, where you had at, go home, where your kids at, they be on my nerve, when we lost Verge, I was on the verge. O igwa na kita nin 45 minutos, makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. May naagyan na kasubago na igwa po nin relasyon sa paggamit nin motorsiklo. Sa paggamit nin motorsiklo, motorbike. Siguro magiging interesado kita kay niyo dahil ang iba sa tuya medyo dahil tasan na siguro siseryoso ang mga bayulasyon kung kita po nag-ooperar kan motorsiklo o nagmamaneho. Kaya nagluwas tabi ang LTO, although haloy na ini, ining Land Transportation Office reminder sa to, haloy na ini, haloy na ini ta, garo na sa Land Transportation Code nga ni igaro iniyo. Pero pigpapagirumdum tabi kamo, or kita, na mga nagmamaneho ni motorsiklo, manungudigdi po sa mga penalidad, penalties, kung kita po nagbabayular kan mga ipinagbubuot kan lay manungod sa paggamit kan motorsiklo. Ang daida atabi pagsulog din sapatos habang nagmamaneho nin motorsiklo, pag nadakop ka, may multa po nin 578 pesos first offense. On second offense, ang babayadan mo na tabi is 778 pesos. Alang ka ini, mahal ini, magabat ini sa bulsa. Kung nadakop ka sa ikatlong beses, ang sa imo na pong babayadan is 1,078 pesos. Third offense po yan. Iyan so kung nadakop ka, naday ka susulog nin sapatos habang nagmamaneho nin motorsiklo. Ngunyan, kung nadakop ka naman na tulo ang nakasakay dyan sa o nakaangkas dyan sa motorsiklo, meaning so driver tapos dalawang angkas o duwang angkas, tulo ka mong kabayo dyan sa motorsiklo, ang multa tabi is 1,078 pesos. Kung may duwa kang angkas, 1,078 pesos. Now, kung wala o depektibo ang sa imong busina, ang sa imong ilaw sa likodan, sa pula, depektibo ang sa imong headlight, parasaan sa imong side mirror, asin day kanin signal lights, wara kanin brake lights, 1,078 man ang multa.
Paano nga tabi nga konsi? Kunan na color nga kan headlight blue. Ha? Color nga kang headlight blue. Igwaman po yung kisiparadong violation. Ha? Bagayo? May siparadong violation yan. Dapat paano dyan? Pag headlight, so, mailing mo nagyan mo sa inutan kung madiklom. Kung blue, dahil mo mailing. Igwa pa nga ni, kaya na kung nasa batan, naan ilaw ka motorsiklo, headlight, pula. Uyugon man, kung nasa batan mo ka, pag una mo, nasusundan mo, nagkasagumukan ka mo, problema mo pa. Marilaman kung siya saan magka-problema. Pati kadamay ka dyan. Diba? So, dahil ka mangkikasaan ta. Nabangga mo dahil pag una mo, nasusundan mo sana siya. Ito pala, nagsasabatan ka mo. So, ang multa is 1,078 pesos. O ano karaniwan. Karaniwan po na violasyon dahil suot na helmet, kung igwaman, ang helmet nasa siko. Dahil kung nasabutan anta, ang helmet baga, bigsusulot yan sa payo. Tangani maprotehiran ang sa imong utak kung maaksidente ka. Ikun ikinagbo dyan sa imong siko, nangalugan, piguprotehiran mo sa utak, nayaon dyan sa siko. Ini nga yung taong ini utak, ani nga nasa siko. Yan. Kung dahi ka pong helmet bilang driver, tapos sa imong angkas wala man ki helmet, ang multa tabi is 1,578. Kung wala ka ng lisensya, nandagda niyo, 1,578. Kadaklang ka, sasabi yung baga, nalingawan ko ngayon, sir, parang mabakal niya kipandisal. Binalat kong ngayon sa araw nga sa lisensya. May violation ka po kaan. Expired o ba kung rehistrado sa imong motorsiklo, 4,078. Ako ka ito nadali na kayo niyo, talagang mapa-restro naman talaga. Sinubli kan amigo ko. Una ko kung sa insan naman, amayonon pa. Ito pala, may pulis na. Naagiyan sa pulis. Pasiwi ka na impounded sa motor. Expired sa lisensya. O yan, pagirundum tayan ha. Pagirundum tayan. Tagaro, kung minsan nagkakarlingawan niya to yan. Okay, congratulations pala duman sa 50 pong trainers or trainees na nag-graduate dyan po sa AMIC BCCM. Sa iraron po kan Trainers Methodology Level 1 scholarship na pinag-officer po kan opisina ni Congressman Joey Sarti Salceda, siring man kan TESDA. Ayugon mo yan 50 na anong aran kayo ni mga nag-graduar bilang mga trainers. So ini pong Trainers Methodology Level 1 consist of competencies. Kaya ini pong TVET trainer performing functions of trainer and assessor must achieve. So dapat po ining training na ini bilang preparasyon kan saro pong tao, tangani pong magpungsyunar siya bilang trainer asin assessor. Iyo po ini sa mga later on, iyo naman magtuturo nin technical vocational training, education and training or TVET. So interesado po, magpasiring lang dyan po sa AMEC, Agro Medical Educational Center. O kung bako man dyan sa FIST, karon nag-officer man ang San Francisco Institute of Science and Technology dyan tabi sa Malilipot, Albay. Rumdum ko ka ito minsan, pinagrepresentar ko naman dyan ka ito si Kong Joey during the graduation sa mga pairarom digdi po sa TM1. Good afternoon po kay Director Dayawin,
dyan sa TESDA. Long time no see and no talk ito, Director. Hayaan mo, baka next week makapagpasyal tayo dyan. Siring man kay Penro Albay, Chief Engineer Jerry Arena, baka next week makapasyal din ako sa inyo dyan. Igwa na lang kita nin 6 minutos bago mag-alas 5. Maray na hapon palang tabi dyan sa mga katuto natin na nagtatrabaho dyan sa ano nga na napod kayo ni Kanso nagtrabaho baga dyan sa Kuya Naim. So so may mga headphone man nga ni baga, tapos so nasa kapag kan internet, ano nga pa, BPOs, Business Processing Office. So nangapudan po si Congressman Joey bilang House Ways and Means Committee Chairman na ipag-implementar na daatabi ining US-Philippine Income Tax Convention. Ang katuyuan tabi kang pangapudan na ininikong Joey, iyon na mapababa daatabi ang buwis na ipinagpapataw sa mga freelance worker. Iyan na mga iyan na mga call center agents baga napunta ka na, mga freelance worker palan na ansa inda pong employer Amerikano, asin nakabase duman sa Amerika, arog alimbawa kay ni mga YouTube influencer. So an employer garoninda ining US-based YouTube na kung sinda po baga pigbabayadan na kan YouTube, ang buwis ninda pigakaltas na asin pinagbabayad duman sa Amerika. Maski yaon siya di nakabase sa Pilipinas. Sayon dyan so ay tita, taaputon ko daw kung paano pigbabayadan ini mga influencer na ini. May mga istorya baga na may may halangkaw income kan mga ining mga vloggers garon apod kaniyo, YouTube influencers. Sigun po kay Congressman Salceda na sa irarom da atabi kay niong tratadong ini magiging 15% na sana kung digdi po sa Pilipinas ibabayad ang buwis imbes na 30% na withholding tax na ipinagpapataw kan Amerika sa kita o sa sweldo kan mga foreign citizen. So yan. Siring man, nangapudan man po, katakod kay niyo, na duman sa Senado, kay po ang databi na maratipikahana ang Multilateral Convention on Mutual Administrative Assistance in Tax Matters o MICMAT. Tangani po sabay na may pasunod na kan Amerika siring mangkang Pilipinas ining tratadong ini sa buwis na maging mas maayos asin makapagtao o makapagpataw ni naaangkop asin tamang buwis. So yan po ang pangapudan ni Kung Joey, tangani po na ining sa tuyang mga freelance workers, magdagdag man lamang ang sa inda pong madagdagan ang sa indang income kung mababawasan ang sa inda pong ibinabayad na buwis na kinakaltas po kan kumpanyang Amerikano na sa inda pong pinagtatrabahuan. Bot sabiyon po kay niong pangapudan na inikong Joey na ipasunod na kan Amerika siring man kan Pilipinas sa irarom kaining pinagaapod na MICMAT o Multilateral Convention on Mutual Administrative Assistance in Tax Matters na iyo po ang magiging basihan kan magiging kantidad o porsyento kan buwis na babayadan po kan freelance Filipino influencers or YouTube influencers or workers na yaon po digdi sa Pilipinas. Sa madaling sabi, digdi na po sinda magbabayad nin 15% imbes na 30% na ipinagbabayad duman sa Estados Unidos de Americansi. Let the words of our mouths and the meditation of our heart be acceptable in thy sight.
Oy, maray na hapon kay 8811. Ano po inibig sabi mong kabanga sa nan sapatos? By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will. When we remembered Zion, by the rivers of Babylon. Sabi ni brother Louie. Siya dayda siya nagtutubo duman na pagdayda tabing juwa at tabag mata. Sa siya da, maski may agum at abon man giraray minamata. Oy noy, mas lalong maatab ang pagmata mo pag abot kan Abril. Lampas na sa February, mas atab kang magmamata. Tandaan mo yan. Baka kayo, Aileen? Aba, inabot na tayo ng paramientras na pamamaaram. Waters of Babylon, where we sat down. Sa ngaran po, sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan 2nd District of Albay. When we remember Sa ngaran ni Kuya Nem sa control. Ngunyan, si Senyo dyan, si Kuya Jun. Babylon, Ayaw pala, so ini si Kuya Jun, garo kami kay niyo pinagbuwang na laya. Ha? Ako man graray po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay, nagsasabing mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos. Paaram, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit